Viis... Ta ütsa puitsa, me teeme kahekest ära selle lauri. Või, ma mingi lendan siin lihtsalt. Ellab. Wait for your team to get in the boat. Lol, okei. Okay. Türa see... Ma kardan. Miks? Lennad jälle. Jaa. Oppi. The boat. miks? Marlen kirjutas 4 korda, kuulge. Ah, okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei, okay, kahe. Jah. Sa võid tulla vastata, kui sul võimalus tekib. Hetke ja kohe. Jah. Üks kopter on maas. Hea töö. Vastasin, muidu. Üks kopter on maas. Hea. Ma ei näe teist. Ah, nüüd näen. Nüüd näen. Ma näen ja... Aika hea. Lasen, lendab. Ei saa vist pihta. Lendab teine, ma olen üks kullel järgi. Lendab pihtas, yes, mõõdas. Nice, jäte. Nii, tavai lamedas. Või need kopterid saab veel või? Ma ei usu, ma ei tea. Võib ikka tulla, ma arvan. No, võib. Oi, vittu. Kus kohast olete, ma ei tea. Aga lahe või, jah, laeva peal. Laeva peal, okei. Okay. Yeah. Jaa. Keegi jookseb kohe sinna laeva ette otsa. See on suht cheeky prikki. Ära surmusa. Jaa, lennuki sõitsigi. Okei. Okay. Kordi kopterid nagu ei tule. Kuulen, kuidas Lauri asub. Jaa. No ma eksid ära siis. Ui! Jep. Tule ära. Ah, okei, okay, sa lähtud natuke teistmoodi. MB. Siin on kuskil... Jah, näed. Mingi õrne on läheg. Ah, teil on kokka võits olemas. 5-6. Ui, vittu, türa. Nii... Võtate kahekesi ära. Suht, jah. Head või. Sain health package. Meil on vaja veel üles pool minna. Jah, on. Jep, tagasi. Ära surmus. Snäkid. Saad hakkame. Jah. Kui ma näeks kedagi, ta lasta. Nüüd üks... Ai, mida vittu? What? Te olete mõlemad olete lava ees või? Jah. Nii, ta siin tagapool on. Mul on kaks... Türa, sul üleval on üks loh, ma ei saa ta maha. Kus? Seal, türa. Nüüd ikka seal. Siin laeva selle helikopteri kohas on ka paar venda. Muidu ma suitsan, et... Just saying. No. Okay. Oi, vana. Sain pihta. Ootu! Päässin. Ma olen sitaks laul. Oota, ma söön. Ma kuulen neid, aga ma ei tea, kus need on. Minu kardal. Me on veel üles. Kolm kokkat veel. Aata siitist. Mingi vend kisas. Jah, ma ootan. Me on veel üles. Ui! Pem? Saad hakkama või? Veel üles. Võta armor. Mul tuleb musta suitsu lennukist, see... No, maandu. Ära sõksi sinna siis. Teil on clear või? Just võtsin kolm enda maha. Ma ei näe rohkem. Ma korja kõik need traised. Jah, ma just võtsin ühe. Aga seal on neid veel. Üks on veel, jah. Jaan, palun ärge saage sellega, helikaga. No palun maandu korralikult, siis ongi päris. Marko? Jaa. Sain. Ilus, Marko. Jep, läheb, Jaan. Tulge helika peale. Ma hüppasin lihtsalt vette. Ei, roni peale tagasi. Tule ruttu tagasi. No oota.
No tulge vastu mulle siis. Kuhu me tuleme helikaga vette või? Kas ma pean sinna tulema? Helikas, Lauri, lase. Kas ma pean helikasse tulema? Ei pea vist. Kus ois? Või laske need vennad ära, palun. Ma üritan. Oled Lauri või? Mina. Lauri. Ei, ma olen kõik kas. No luuste kopsta või, tõmmame nahka siis. Okei. Kopter, siin on kopter, vittu, ma eelistaks teie sõidukisse tulla, kuid see ei ole hetkel võimalik. Siin on hästi palju politseid, ma võin surma saada. Ma sõidan sinna poole. Saad, vä? No, see mingi... Ma olen low. Oota, ma olen maas. Oi vittu, ma just faceplantisin. See üks lendab. Kopter maas, tulge nüüd, palun kähku mulle järgi, kähku. Teine kopter ka. Kolmas kopter. Palun, tulge maha. Mul kepp kopteri tööta. Täna, palun, kähku. Ära tiivikutega saa. Morkus! Kus sa oled? Tule nüüd, tule. Oi! Jookse ümber! Oi vittu! Läheb! Marko! Heeb! Mine nüüd on lõba. Kutid läheb, tead. Nüüd on lõba, näe ma sain ühe juhi maha. Hea töö. Saate hakkuma. Ma ei saa seda teist lasta. Lauri saab. Hea mina. Ma changing directionit, so Jan. Your time to shine. Ma ei saa kellegi pihta. Helikopteri taha kohe. Sain ühe. Hea töö. Oota, teine suitseb. Mulle pööra, kena Lauri, jah, toi. No, oota, ta tuleb meie alla, oota. No ma ei saa praegu, lasta, läheb. Ta on siit, läheb, nii, sõida kuhugi paremale. Jah, sinna otsa, jah, väga hea. Me läheks tegelikult uut heliki potterit vaja, aga jah, saab jah. Oota, mine otsa. Jah. Jälle uus heliki potter vaja. Marko, sõida. Jah, see kopter kaob ära vaikselt. Nii, nice, nii. Otsivad meid. Mine kuredi linna kõige kõrgema selle otsa äkki. Marko, ei, oota! Oi, ära mine sinna veel. Nice. Okei. Olla võin, kui jää, kui tuli kuum. Tule, tuba siin, meil läheks siin vaja. Isegi teima ülut ära. Ma ei näe kedagi, nii et ma arvan, et me saame nüüd. Ei, need ma... Oh, mine paremale. Marko. Lähen. Sõida, otsa. Ei, nad ei tule. Kõik on hästi. Aga kõik on või? Aga kõik on leidukis. Otsa, ära see eri... Oh! Helikipoteri skillid. Palun maandu ka nüüd. Üritan. Kõik setupid me peame arvatavasti siia siis tulema, nii et jätke meelde nagu see koht, kui teil ei ole veel waypointi või niimoodi. Jah, enam vähem. Ma teen huvipunkti. Ja siia paremale vaata, siin on sealt näis koht. See mootor tahab natukene idulla. No maandu lihtsalt noh. Ma üritan. Maandu sinna parem, nagu vasakule. Nagu vaat see kus see kanal on? Äkki, väh? Ei, siia tee peab. Ei, siin või... Jah, tee peal on kõige lepom või sinna muru peal on nagu... No jah, siia soovib ka. Ära nii, ära mine nii suure hooga, Nii, mine nüüd. See kana. Kuski alla siia. Ära nüüd, mõõda... Noh, nii, S. Nii, kõik. Ei, kõik. Ellame. Mingi vend hüppab tiivikutas raud. Me peame... Jah, me peame ohutud viis alla saama. Siin on läder. Siit saab. Siin on läder muidu. Jaa. Okei. Ja trepp. Ma olen kinni. Ei ole ka. Noh, ma olen kuradi otsa alla, noh. Mõtlen ka vähe järsem park. Oi, väga sikk parkuur. Hopsti. Hea töökutid. Hopsti. Noh, mulle ei jookse, noh. Nice. Äga hea. Nice. Rebor, ei seal Ron. Peaaegu. Ron.
skipid ise. Ei. I just leave it there. Now, if you're asked, under interrogation, I wasn't here. Unless it's Trevor who's interrogating, in which case I was very much here. Ma vaatasin, et see läheb päeva palgu just endal kasti pähe. Siis kui õpetasin... Mõtlesin ka. Siis kui õpetasin klassist välja saada. Mida vittu? Silver või? Mida vittu? Sesse. Tegelikult see on sellest, et Lauri sa üksi paadis olla, ma arvan. No vaata. Siis kõik need killid. Ta on kill skoori näha. Jah. Oh, wow. Ma lähen nüüd mõneks aegs, nagu ma arvasin, siis Marlenil oli vaja mind. Vist jah. Jah, tead, see on see lõpp.